Avse pati vi le tu. Saya mangia. Ai o te rea saina le tau. Ko o la sia lau fu. E mo lava o no vaisa sawina ma o taia le te whaitoa. E pei o le te talainga I le awa nai le te malama. O te whaatalo whatu wai e swafa man malo su ke riso o te atua li I man whaau. O te whatalo whatu wai I la sunga na li fo mai na Dr. Rudatilo ma le whatua I asona. Se whamalo ta wini, whamalo le nsai, whamalo tau tai. Se whamalo foi whai. A wāle ngā winga nei e whale ngau, e ia e maunga mai whai wala, e le whango fie. A whamamo pere tu, e whango fie mea. Whatalo whatu no sunga fo mai, Dr. Jerry D. Jones ma whatui asa. Whapea te pai la whenga wenga, te tofi ale atua, I whai whiau, a pa te a kono, ma no malu I lea kaisi, I ona tawhai whia. Patalo whatu fhoi lau sunga tai whono le kaisia, ia te waa pire te waa. Ai whapitoas whatalofa, I se wo tatou whamafuta I te ea. O lea te whawhelo e te wai, I tina whatui asuni, I lo olo tatou whisau minga whatasi ne te ea, e vi ia lea tu. Patalo whatu foi, I mātua te tau lama sa, o tatou mafuta ne te ea. I au ne te ea, mai whamoi mor whanu. O te whia shea, o whasua atu I te oi, I nai puiti mai a whangopa ia lea tu. O se whi foi lea mo tatou umu. I ne te ea, I le sa o sa pai pai whanau. O le a maua sus whai tau I le tusi, a whai lawa sfuma lua, whai mua ma suma tau. A maua, tawhi nā, se te tau. E tau masama, a tasi me uni whawhai nalo tima, kumalia, a whakaia no timati. No Yesu, amen. Whai lawa sfuma lua, whai mua. Ia e mana tua le whai oe, I ona polo tau lea lea. Au le io mai aso leam, au le io mai whaitau sanga I te whapea. E le ai so fia I lea. Whai pasuma tot. Se tatou whalongu ai I le unga o ia mea unga. Ia e matau I lea tu, ma e ana I polo ai. A wā mea I te tau te ngata unga. Ecclesiastes 12 verse 1. Remember now thy Creator in the days of thy youth, while the evil days come not, nor the years draw nigh, when thou shalt say, I have no pleasure in them. Verse 13. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Asa ehi se matanatu au tua letera, on a whapeli. Ia e manatua lena whaia oi, remember your Creator. O tusu singa e poto Solomona, e tumu I le poto, o mafofonga poto, o mana tina tunga poto, a te rata poto. O upu nea whai launga le te rio tāwita, e tupu o Jerusalem. O lo ia whai loa mai ani, le whatau waa o mea uma. I le mta opu mua, o tusi le nea whai launga. O lo whapea mai, e matua whatau waa. E matua whatau waa mea malawa, ma le aia le matanga. Vanity of vanities, saith the preacher, vanity of vanities, all is vanity. O lona wina, be folo fale, be folo tawale, be folo ofu. E iai lava le taimi e mo mia ai o musui, ma toi whafou. A waile ti mau persona le lei, e mo mia o toi whafou. E sao lale manata whai launga. E whatau waa mea uma, ma le ai o mutana. Alfa manatu lea le poto Solomona I te ngata uma. Ia tātou manatua le na whai tātou. Ia ona pōlo tau le lea. A wā me umai whatau vai, au le atua, e tu mau lea e o atu I whawā. Eternity to eternity, e lea se me ngata mai. Me mon maua le vangi lia mātou. E le tu mau, au le tu mau se I o ngata ama, e whao la ina lea.
First main point, days of decline. Solomon makes one last plea. Make use of opportunities while you can, before you get old and the storms come. This poetic description of old age is quite graphic. Trembling limbs, poor vision, deafness, nervousness, fear, gray hair, loss of appetite, and then death. Youth, talvo, ao mawalo malos, whaongatitau te whatino ai, finangalo mga guenga le atua. Mamea finangao yelo te ma, mamea finangao yelo te ma, ao mau malos. Awa ao na mo maile vai vai, wala tala te maile oti, e whaingatā ma e te whai. Ona whata nu ai loa lea tala masa, o manao yelo oti, ao le tino o vai vai. Second main point, days of learning. Listen to what God says and be admonished. No matter how old you are never too old to get wiser or act like a fool. You can read many books about many subjects, but major on understanding God's word and living a life of wisdom. His words are like nails. You can depend on them. They prod you to do His will. Talvo, ye e fo yatu loa, mo e alu sele sunandi, ma ye mau sele sunandi. A whai te le ustai ni. A whai wangalo e se oi nisi vaenga lam. Ye e mana tua se e tasi. Ye e mana tua le na whai oe, e ona polo tau le lea. Third main point, days of obedience. If you fear God, you need fear nothing else. You are safe in the Father's will, so live that God could publish a book about you, and you will not be ashamed for the world to read it. Live with eternity in view, and the ravages of time will not distress you. I am a ta'uletu, elese me tasi tefefeai. I say, oyo lo talita, oyo lo fisosoan, oyo lo malamuan, faifua ia maulavia. Our conclusion. Ye e mana tuale na whai oe. Remember your Creator. Awao me umai whatawaa ia mare aile matang. E lei first me tasi mawhai ona whamari e na aile ngā lala loto te hata. Wa nao Yesu e mari ai. Awao matau le atua, o le mea te tau tangata uma. Ma ia e mana tuale na whai oe, e ona polo tau le lea. O mea ia tosa whamawhaina. Me mo mua, days of decline. Me mo mua, days of learning. And the last one, the days of obedience. Ma awa lava ne ilo se tasi lona tau le lea. Kasili, talavo, wai na whai oe. E le longa mai e kalisia. Talavo, tole tele, wai na whai oe. O manatu o le whaila aua ne tae. E mana tua le na whai oe i na polo tau le lea. I sofa Yesu. Amen. Amen.